Ольга Сачакова 1991 чылдаң сығара Таштыптағы имнег туразында тоғынча. Ол орындағы школаны тоозып, Хызылчардағы имҷілер тимнеҷең институтсар ӱгренерге кірген. Аны кічігдең сығара іҷезі Алевтина Игнатьевна имҷі поларға, кізілерге полызығ пирерге кӱстеен. Ол аймахтағы имнег учреждениезінде 52 чыл тоғын салған, терапевт полып, аал чуртағҷыларын имнеен. Іҷем тың хынған позының тоғызынға. Прай кізілерді чӧптеен, вот тут, наверное, да, чӧптеен врач поларға или медсестра поларға. Туғаннарыбысты прайзын чӧптеен кірерге. И вот аның хоостыра минің аҷамның ипчізінің туңмазы Андрей Колючкович Бадаев ам стоматолог полып тоғынча. Вот ол армиядаң килгенде, аны чӧптеп алған, аның, абамның туңмазы Асачаков Людовик Антонович, аның оолғын Асачаков Эдуард Людовиковичті. Ольга Никаноровна психиатр паза психиатр-нарколог специальностьтар алып, тӧреен-ӧскен чирінзер айланған. Анаң пеер 33 чыл хынған тоғызында істеніс чолын апарча, чонға полызығ пирче. Имҷізер хазығы уян паза кинек кізілер айланчалар. Ол учётха турғызылған іҷе-пабаларнаң улуғ тоғыс апарча. Ачығ соғыс читкен паза тамкы наркотиктернең айғасчатхан ӱчӱн пічікке алылған чонны имнепче. Ідӧк арағы ізерін саңай тастирға сағынчатхан чир-суғҷыларына полысча. Республиканың бюджет ахчазына алылған имнерні паза уколларны тикке алып аларға оңдай пирче. Пӱкӱле имҷінің хайиинда 500-ке чағын кізі кірче, ол санда Абазадағы психоневрологический интернаттың чуртағҷылары. Тоғыс хоостыра хонҷых городсар улуғ опыттығ имҷі кізі айда ікі хати чӧрче. Ну, иң пастағы мин сағынғам психиатр поларға. Аның чуртас іди айлан килген, что киліс парған ікізі, ікі дее специальность апарарға. Ну, психиатриядаң иң ағырах шизофрения. Но андағ пациенттер тың ла кӧп нимес, ну, парох. Кӧбізі психиатрдың учётта турчалар кізілер с умственной отсталостью. Ольга Сачакованың хызы Алевтина ууҷа іҷезінің чолынҷа парча, ол ідӧк имҷі ӱгреніп алған. Сағам психиатрия кӧстегҷі Москвада тоғынча. Пӱӱнгі кӱнге Асачаковтарның имнег киреенде тиксі стажы 88 чылға чит парды. Надежда Боргоякова, Леонид Карачаков, хабарларға.